أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم اجعل هذا الشهر شهرا مباركا علينا، وارزقنا فيه الثبات والإيمان والإخلاص. اللهم إنا نسألك أن تكتب أسماءنا وأسماء أمهاتنا وآبائنا في قائمة المعتوقين من النار، وأن تستغفر لنا جميع الذنوب، وأن تكتبنا من الصائمين القائمين، وتحشرنا في زمرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. طبعا نزولا عند رغبة هذه الجمعية المباركة وبعد إذن الإمام السيد الرحمن حفظه الله، نود إن شاء الله أن نتناقش في عجالة حول موضوع هام، وهذا الموضوع هو موضوع الوالدين. C'est-à-dire que notre conférence, elle est misée et fixée sur la relation des enfants avec leurs parents. Et ça, c'est un problème qui est très très crucial. Non seulement c'est un pilier de la société musulmane, mais malheureusement, nous avons constaté à travers les jours, à travers nos expériences, que la relation entre les parents et les fils et les filles, elle est instable. Donc il manque de sérieux, il manque de respect, il manque de l'amour, et ça c'est très grave. Est-ce que ce sujet il est facile ou difficile? Cela dépend. Quand on trouve ce sujet qu'Allah a cité dans le Coran, le Coran al-Karim. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم. Ça, c'est des versets coraniques de la sourate Bani Israël, ou ma tusamma bi surat al-Isra. Donc c'est un passage là où Allah subhanahu wa ta'ala met en exergue, il évoque la valeur des parents. On constate en lisant ce verset coranique وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. قضاء بمعنى حكم، Dieu a décrété. حكم في الأزل وحكم في السماوات وفي الأرض وفي اللوح المحفوظ وفي القرآن وإلى غير ذلك. ألا تعبدوا إلا إياه. ما قالش تعبدوه، لا، إلا إياه، كما أنت تقرأ في الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين. هذا الكلام يريد الله عز وجل أن يخبرنا بأن العبادة تصرف لله. L'adoration est spécifique et spéciale pour Allah. On n'a pas le droit d'adorer qui que ce soit, quoi que ce soit, à part Allah subhanahu wa ta'ala. هذه العقيدة الصحيحة، الإيمان الصحيح. لكن هذا العبادة لم يقل الله اعبدوني فقط، بل قرنها بطاعة الوالدين. Donc il a juxtaposé avec le respect et l'amour des parents. كأن طاعة الوالدين تعتبر جزء من العبادة. Dans la mesure où il y a la juxtaposition ici entre عبادة wa طاعة الوالدين. من هم الوالدين؟ هم الأب والأم. C'est le père et sur la mère. Certes, ce n'est pas eux qui t'ont créé, مش هم اللي خلقوك، ولكن كانا سببا في وجودك. Ils étaient la raison de ton existence. Nul n'a ni le pouvoir ni la compétence de créer. الخالق هو الله. خلق الإنسان وخلق الجماد والسماوات والأرض، ولكن الأب والأم كانا سببين في وجودك. Donc le père et la mère sont, c'est-à-dire les moyens qu'Allah subhanahu wa ta'ala a utilisés pour que tu sois dans ce monde. Donc ta venue au monde, elle est due à deux raisons, الأب والأم. إذا القرآن يخاطبنا يقول عبادة الله، l'adoration d'Allah, elle est juxtaposée avec رضا الوالدين أو طاعة الوالدين، la soumission aux parents. نعم. وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. C'est-à-dire quand tu es jeune, d'accord, et quand tes parents ils vont devenir vieux, quelle est ta relation? Soit les deux ou soit l'un d'eux. Il faut que tu sois soumis à tes parents.
طاعة الوالدين واجبة. ومش غير في هذا القرآن، حتى في سورة النساء سبحان الله، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Adorer Allah sans associer et n'oubliez pas les parents. في قوله تعالى ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. فتجد القرآن الكريم دائما يتحدث وصينا الوصية، ربي يوصيك على الوالدين، على أمك وأبوك، أن تحترمهما، le respect des parents، أنك لا ترفع صوتك على والديك. Il ne faut pas hausser le ton devant tes parents. Il ne faut pas quand ton père ou ta mère il te porte, tu dis allez vas-y. Où est-ce qu'il vas-y ça? Où as-tu entendu ça? وش تنتهي؟ ده أبوك وأمك يا أخي. أبوك وأمك في الدنيا هؤلاء هم الرحماء. Il n'y a pas quelqu'un qui t'aime et qui veille sur toi et qui ne fait pas aucun mal taïb que les parents. أبوك وأمك. نرجع إلى الأم. نعم الأم حملتك في بطنها 9 أشهر. نعم حملته كرها ووضعته كرها أي بالمتاعب. Attendez, avoir un enfant 9 mois dans un ventre, c'est pas facile. Si quelqu'un parmi nous, on va lui donner un sac de ciment ou de sable, qu'elle porte le pendant 1 mois, elle ne peut pas. Ah oui, le matin, le soir, il va jeter. Non, je ne peux pas, moi. Comment voulez-vous que je porte un sac de sable ou un sac de ciment? Mais ta mère, elle t'a porté dans son ventre. حملتك في بطنها 9 أشهر. نعم 9 mois. Et les 9 mois dans le ventre, c'est pas facile. Les contractions, les douleurs, les envies et tout. Donc elle ne peut pas dormir, elle ne peut pas marcher, elle ne peut pas coucher, elle ne peut pas manger à sa faim et ainsi de suite. Et toi, tu es dans le ventre de ta mère, en genre de fœtus, tu reçois de l'oxygène, tu reçois des aliments, des nutriments, tu reçois tout. Toi, tu n'es pas au courant de ce qui se passe. Mais qui est-ce qui paye la sauce? C'est la maman. الأم. نعم. الله عز وجل يوصيك على والديك وخاصة الأم. ولذلك عن عبد الله بن عمر جاء رجل إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من هو أحب بصحبتي أو أولى بصحبتي؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. ثم من؟ قال أبوك. Donc le Rasoul sallallahu alayhi wa sallam il a cité 3 fois que la compagnie de la mère est très importante. Jusqu'à la 4e fois, c'est le père. Ils ont la même valeur, bien sûr, c'est des parents. Mais qui est-ce qui a porté le lourd fardeau? C'est la maman. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. Donc un être humain, quand il a un accouplement halal avec son épouse, il termine, il va prendre sa douche et la maman, donc à partir de ce jour-là, elle commence à voir dans l'usine d'Allah subhanahu wa ta'ala un sperme, ensuite un embryon et ensuite et ça commence pendant 9 mois. 9 mois. Et elle est contente, elle attend ta sortie, elle attend ta venue au monde. ممكن تقارعك لما تخرج لك من بطن تاعها. ولذلك سيدنا عمر بن الخطاب جاءه رجل قال يا أمير المؤمنين قالوا إن هذه أمي أحملها فوق ظهري وأطوف بها الكعبة. Je porte maman sur mon dos et je fais les tours de la Kaaba. أتراني وفيتها حقها. C'est-à-dire j'ai payé les frais, c'est bon, je suis acquitté. قال له عمر بن الخطاب والله الذي لا إله إلا هو لم تدفع طلقة طلقتها فيك ساعة الولادة. Tu n'as même pas payé un cri que ta mère a fait pendant l'accouchement. Et vous savez, l'accouchement, c'est pas facile. Ah, c'est pas facile. Quand il y a un enfant qui sort du ventre de la mère, ça provoque des douleurs, il y a des césariennes, il y a des points, c'est la douleur, c'est atroce. Malgré cela, et ta mère elle est contente, elle veut voir son enfant, elle te porte, elle t'embrasse, elle te donne son sein. Elle dit, subhanallah, Dieu m'a donné un enfant. Et elle appelle tout le monde, venez, j'ai un enfant, j'ai une fille, j'ai un garçon, et c'est de suite. Toi tu ne pas pour. Toi tu commences à crier, bah je veux le lait, bah je veux le lait. C'est tout, qu'est-ce que tu veux faire toi? Absolument rien. Ton papa il est là, il voit, oui, un enfant, donc c'est le masrouf, c'est l'exois, c'est le manger, c'est le boire. Et oui, voilà ce que c'est les parents. Voilà ce que c'est les parents. Il y avait un sahabi اسمه علقمة. ولو ان القصة بعض الفقهاء قالوا غير صحيحة وبعض الفقهاء قالوا صحيحة. Nous ce qui nous intéresse c'est le support. علقمة هذا
لما حضره الموت, quand il était dans l'étape de la dernière de la mort, il commence à dire shahadatain. Il n'a pas pu prononcer la shahadatain. Subhanallah. Donc, الصحابة راحوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إن علقمة لا يستطيع أن ينطق بالشهادتين. Il n'a pas pu citer la shahadatain. Subhanallah. حجب لسانه. Donc sa langue a été bloquée. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ماذا كان يفعل علقمة؟ هل له أم؟ هل له أم؟ قال له أم. إلى أم كبيرة والله. قال مش أجيبها. فجاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال لها يا أماه إن ابنك علقمة لا يستطيع أن ينطق بالشهادتين. ماذا فعل لك؟ قالت له يا رسول الله إني غاضبة عليه. لا حول ولا قوة. قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم pourquoi tu es en colère envers lui? Qu'est-ce qu'il t'a fait? C'est ta colère qui a bloqué sa langue et qui n'a pas lui permis à faire le shahadatain. قالت له كان يفضل زوجته علي. Et là c'est un problème qui est très très délicat. Nous savons bien que la mère elle a sa place et l'épouse elle a sa place. Tout simplement il y a des gens qui font beaucoup de choses pour son épouse et pour sa maman il ne fait rien. Alors là c'est très grave. Moi je ne suis pas un shaitan pour disperser les gens, mais je dis la femme, l'épouse elle part, il y aura une autre épouse. Mais quand ta maman elle part, est-ce qu'il y a une autre maman? ما كانش. الأم لا تعوض. الرجل يحسن إلى زوجته. Il faut qu'il veille sur son épouse. شرع الله. نعم. إنهن أمانات الله عندكم وقد استحللتم فروجهن بكلمة الله كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن الأم لها مرتبة خاصة. Elle a une place spéciale. Le père et la mère, c'est une place spéciale. Si ton père il te tape, tu te la boucles. Ah non. Si ta mère elle te dit viens ici, elle t'insulte, tu te la boucles. C'est ta mère, c'est ton père. Il faut te soumettre à eux. ما كانش تقول لابويا يضربني ولا عاني ولا عاير ولا non non non. Si tu fais ça, ce n'est pas tes parents. Je sais pas Dieu est venu. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما تسمحيوش tu ne pardonnes pas. قالت له لا لقد فضل زوجته عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم اجمعوا لي حطبا. rassemblez-moi du bois pour faire un feu. Et qu'est-ce que tu vas faire avec nous? قال لها سوف نرمي علقمة في النار. نار الدنيا أهون على من نار الآخرة. Le feu de ce bas monde, il fait moins mal que le feu de l'enfer. قال سبحان الله أتحرق فلذة كبدي أمام عيني. Tu brûles mon fils devant mes yeux. Mais madame, vous n'avez pas voulu pardonner. قالت والله يا رسول إني سامحته. رسول الله قال لا يمكن قالت هذا التسامح على pardonner devant moi par pudeur ou pour me faire plaisir. قال الصحابة عبد الله بن مسعود وعبد الله بن عمر قال اذهبا شوفوا علقمة. قال لك ونحن داخلين في بيت علقمة فسمعناه ينطق بالشهادتين. يا سلام. شوف الأم لما سمحت له انطق بالشهادتين لأن الجنة تحت أقدام الأمهات. مفتاح الجنة هم الوالدين. La clé du paradis c'est les parents. سيدنا موسى عليه السلام نبي ورسول ولا لا؟ نبي ورسول من أولي العزم وهم 5. شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليه وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. وبعدين هو كليم الله يتكلم مع الله. Donc موسى يبارك avec الله سبحانه وتعالى. bien sûr sans le voir. كل الأنبياء يأتيهم الوحي la révélation. لكن موسى يبارك avec الله سبحانه وتعالى. ما مرة سأل سيدنا موسى قال يا ربي من جاري في الجنة؟ Quel est mon voisin au paradis? Je voudrais le voir. قال له شوف يا موسى أنت حتروح الطريق الفلاني وتستنى الأول رجل يمر عليه هو جارك في الجنة. Tu vas partir sur le chemin là et tu attends. Le premier homme qui passe devant toi, c'est lui ton voisin au paradis, dans le paradis. قال يا سلام. مستنى شاف إنسان فايت. شافه سيدنا موسى. تبعه. Il a suivi. وقعد يشوف voir يعني هذا cet homme qui a mérité la place au paradis avec moi. Il doit faire quelque chose qui fait content à Allah. قال oui مشى ما شاء. يدخل ذلك الرجل إلى بيت متواضع dans une petite maison. Et qu'est-ce qu'il fait? Donc il dénoue la corde. Il y a un couffin comme le lustre et le couffin il descend. Qu'est-ce qu'il y a dans le couffin? Il y a une vieille dame. Imra'atun ajouz. L'homme qu'est-ce qu'il fait? Il fait la toilette à sa dame. Il lui donne à manger. Il lui donne à boire. Et puis
إلا مولا والدي. سيدنا موسى ما يشوف لما قال له من تكون هذه يا رجل؟ Qui c'est cette dame que tu portais sur le couffin là-haut? قال هذه أمي. لا إله إلا الله. أمي. قال له وعلاش ديرها الفوق dans le couffin tu l'as fait haut؟ قال يعني أنا ننظفها ونوكلها, je la nettoie, je veille à ce qu'elle ne manque rien, je dois manger, à boire, et je dois le faire pour qu'il n'y ait pas un rat ou une souris ou quelque chose qui lui fait mal. باش حتى حاجة ما تأذيها. قال له مليح. قال له هذه الأم, ta mère à qui tu fais tout ça, ce service, et tu veilles sur elle, elle n'a jamais été fait des invocations. عمرها ما دعت لك ربي؟ قال له سي. يا سلام. قال له اش نقول لك؟ كانت تقول لي اذهب يا ولدي أسأل الله أن يجعلك مع موسى بالجنة. فقال الرجل يا سبحان الله, قال سيدنا موسى, قالوا يا أخي أبشر فأنا موسى وأنت معي في الجنة. إذا دعوة الوالدين ماشي سهلة, سي با فاسيل. نعم. فلا تقل لهما أف. قال العلماء والمفسرون رحمة الله عليهم لو علم الله كلمة أقل من أف لقالها. Il n'y a pas moins de ouf. C'est-à-dire quand ton père il te parle, comme le soldat, garde à vous. Naam Abi, oui. Enfin, non, c'est pas son nom. Tu te trompes, tu es malade, toi. Attention. Si tu fais ça, ça y est. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam يغضب عليه. والله سبحانه يغضب عليه. جاء رجل في الحديث المروي عن عبد الله بن عمر قال جاء إلى رسول الله قال يا رسول الله إني أبايعك وأريد أن أذهب معك إلى الجهاد. Je vais faire le jihad avec toi. قال له هل لك أبوين؟ As-tu des parents? قال oui. قال ففيهما جاهد. Le fait de rester chez tes parents, le fait de veiller sur tes parents, le fait que tu sois poli avec tes parents, il est égal au jihad. Donc le jihad, ce n'est pas que la guerre, non. Le Coran a toujours parlé du jihad dans sa dimension spirituelle. Tu jihad nefsek, comme nous on fait le jihad maintenant. Ramadan, tu ne manges pas, tu ne bois pas. Le nefs, les pommes de terre dans le four, le poulet rôti, et toi tu consommes tout seul. C'est le nefs. Mais toi tu es musulman, alhamdoulilah, tu tiens, tu fais le jihad, tu casses le nefs, tais-toi. Il n'y a pas de batata, il n'y a pas de l'ham, il n'y a pas de khubz, il y a ibadatullah. 11 mois, et nous on mange. Il y a un mois, il faut qu'on profite de ce mois. قراءة القرآن كما قال الشيخ جزاه الله خير, الدروس, العبادة, كل حاجة. Il faut profiter de ce mois. إذا النفس توريك كثير من الأمور. Attention, الشيطان يفرق. Tu dis papa, il n'est pas à l'université, il ne connaît rien, moi je suis professeur. Non. Tu dois respecter ton père. Tu dois l'aimer. Tu dois l'embrasser sur la tête, sur la main. La maman aussi. Quand tu sors ou tu viens, tu vas dire voilà, je vais aller à tel endroit, je vais voyager. Il faut toujours que tu sois en relation directe avec tes parents. Même si tu es marié, tu as des enfants, toujours tu vas chez tes parents. النبي صلى الله عليه وسلم قال البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت اعمل ما شئت كما تدين تدان. البر الخير عمره ما يبلى. Le bien il reste toujours tel qu'il est. نعم. والذنب لا ينسى. Un vrai musulman n'oublie jamais ses torts. Il faut jamais oublier ses torts. Voilà ce que j'ai fait, c'est pas bien. والديان لا يموت. شو الديان هو الله. Dieu ne meurt jamais. حي قيوم. كلنا نموت إلا الله سبحانه وتعالى. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. اعمل ما شئت. Fais ce que tu veux. Tu auras la monnaie de ta pièce. ولهذا كان الإنسان عنده بواب son père. Alors un de ces 4 matins il dit à son fils tiens tu prends la couverture, tu vas la donner à ton père pour qu'il dort dehors parce qu'on n'a pas de place. Alors le jeune qu'est-ce qu'il fait? Il dit d'accord, doucement. Il a ramené un ciseau, tac, il a coupé la couverture en 2. Il a ramené la moitié à son grand-père. Et son père il a retrouvé. Il a dit, papa, je la garde pour moi, lorsque tu deviens vieux, papa, comme mon grand-père, je te la donne pour que tu dors dehors. Oui. أنا نوصي الشباب على الوالدين، دعوة الخير تاع الوالدين راهي مليحة. دعوة الخير تاع الوالدين راهي مليحة. في ناس يا دي جون لا كي فيف الحمد لله، même s'ils n'ont pas beaucoup d'argent, mais vivent bien heureux. دعوة الخير تاع الوالدين.
باك من يقول اللهم يعني يا ربي ولدي هذا يذبح تذبح ان شاء الله. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال 3 دعوات لا ترد: دعوة المظلوم، ودعوة المسافر، ودعوة الوالد على ولده. C'est-à-dire que si l'un de tes parents, il te fait des invocations, de bonnes invocations, il dit qu'Allah, comme mon fils, Inch'Allah, que Dieu le protège de ces voyous, que mon fils, Allah, il lui donne une bonne femme avec de bons enfants, Rabbi Yisma, yaktub. Et si tu fais du mal à ton père, il dit Allahumma, khud bihaqqi min walad. Rabbi yakhud fik al-haqq. Et tu ne gagneras jamais. تقرأ اللي تقرأ، تتعلم اللي تتعلم. Tu as tous les diplômes. Si tu n'as pas les invocations تاع والديك فأنت خاسر، لأن كل الأعمال يوم القيامة تؤجل إلا عمل الوالدين. نعم، الأب والأم، هذا أبوك وهذا أمك. نعم، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. C'est-à-dire que tu sois dans la modestie la plus grande. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Il faut dire le doigt à l'bouk. Il y en a des gens, je connais pas mal de gens, ils te font le bois, ça y est. Il est ton père, où est-ce qu'il est ton père? Mon père, il a crevé. Donc ton père devient un pneu. Et c'est très mauvais. Comment ton père, il a crevé? قل أبويا مات رحمة الله عليه. أبويا مات رحمة الله. قل اللهم اغفر لي ولدي. كما قال أبو اغفر لي أبي إنه كان من الضالين. سبحان الله. شو سيدنا مع أبي؟ بو كافر ولا ماشي كافر؟ هو ماشي هو يقولوا عمه مفسرين واش هو؟ يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. شوف كيفاش يهضر مع بواحد رغم أنه أبوه كافر ما قالوش يا كافر، قد هو مكريون قالوا يا أبتي يا أبتي. هذا يخبرك القرآن الكريم que le dialogue que tu tiens avec tes parents, il faut un dialogue positif. Des propos propres, des propos modestes. Il ne faut pas crier sur tes parents, il ne faut pas insulter les parents, il ne faut pas passer outre les parents, absolument. Non. Tu veux te marier, tu vas chez tes parents. Et c'est à tes parents de voir. الوالدين يعرفوا. احنا لي جون تاعنا الله يهدينا ويهديهم. فيكم الخير بصح شويه عليكم. مطبطبين شويه في الرصاص. شوف وحده يقول لك هذه بلوندا وشاب. اي صح بلوندا وشاب. لكن الاخلاق والعمل والايمان والعقيده بصح امك تعرف، امك تعرف، امك تعرف، ابوك يعرف. انت لما تمشي تخطب امراه شكون بوها شكون امها؟ كي سي سون بير كي سا مير. جو برون با نيمبورت كال فام. شوف الوالدين كيفاش ملاح. البنت النهار اللي تتزوج شكون اللي يوقف؟ الاب قال بوها بنت فلان، وامها قال امها ما شاء الله. هذا في الزواج. اذا باش بور كيلكان كي كوني دو دوفري كونيتر لا فالور دي بارون. المؤمن لابد له أن يعرف قيمة الوالدين. وربي يخبرنا في سورة لقمان هذا الحكيم. نعم، ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك. اشكر لي أي شكر لله ثم تشكر الوالدين. Tu dois les remercier. Parce que quand tu étais gosse, avant d'arriver l'âge تاع عام وانت غير تبكي ويت نوض لا ماما تعطيك تتربع. Tu prends le lit, تعاود ترقد ويت تعاود تنوض. Il y a des papas qui écoutez quand tu vas avec ton fils là-bas et moi je compte dans cette chambre. Ah, il ne peut pas, le papa il ne peut pas. وانت صغير une petite poupée. Tu sais bah الحليب c'est tout ce que tu veux. Et tu fais pipi sur ta mère, tu fais pipi sur ton père. On te lave, on te fait des couches. وهكذا حتى تصبح يعني تلحق مرحلة الانفطام. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وأنت تولي راجل وتولي كذا وتولي كذا. شكون كبرك؟ الوالدين خدموا عليك باك. ينوض الصباح يمشي يضرب البيرج. يتغفاي. يتغمى الماكلة. Ta maman veille sur toi. Et quand tu rentres en retard, oh là là, où est-ce qu'il est Kadour? Il n'est pas là. Elle est debout, va voir ton fils, où est-ce qu'il est parti? Elle ne mangera pas si tu ne viens pas. Elle ne dort pas si tu ne viens pas. Et si on lui dit ton fils a un malaise, elle sort comme ça. Tu dis, de quel hôpital? Qu'est-ce qu'on t'a fait? Pourquoi vous avez pas tapé mon fils? Même parfois, il y a des jeunes, Allah yahdina wa yahdihim. Ils font des problèmes, que la police ne gagne pas. Non, mon fils n'a rien fait. Tu vois la maman? Le papa aussi.
commence à pleurer. Qu'est-ce qu'il mérite? Il mérite seulement le respect et la bonne parole. الاحترام والكلمة الطيبة. كاين بعض الناس يقول لك بويا كافر، مون باري تاع ميكري وما بكافر. تعايروا قال لك نو، tu n'as pas le droit. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Même si ton père il n'est pas dans le droit chemin, tu n'as pas le droit ni de l'insulter ni de rien. Absolument. Et si tu dis ton père, bah habas salat, faut plus faire de prière. Ah non, tu fais la prière. هنا تعصيه. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Si ton père il te dit voilà, faut que tu prends la bière. Non, je ne prends pas de la bière. Si ton père dit à la fille, tu enlèves le hijab, je lève le hijab. Et voilà. Là oui. Mais malgré cela, وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيا مَعْرُوفًا. Accompagne-les dans ce monde avec la conduite la plus positive. ما لا بغا كافر، شي مع باك وتعدم مع باك، إذا هو مرض tu vas avec l'hôpital, il ne faut pas laisser ton père comme ça. Il y a des gens qui laissent leurs parents, ils n'entendent pas leurs parents. Mon père il est grand, il ne connaît rien, c'est un illettré. Moi je dis non, tu n'es rien du tout, monsieur. Tu n'es rien du tout. لأن الذرية الصالحة, la bonne progéniture, quand elle est bonne dans ce bas monde, elle sera aussi bonne dans notre monde. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Si on ne marche pas dans le Coran, on n'a rien. الذرية الصالحة نعم هي اللي توقف يوم القيامة الوالدين. ربي يجازي الوالدين، قال انتم ربيتوا هذه الذرية الصالحة. النهار اللي تموت الولاد يدعوا وقل ربي ارحمه الله كما ربياني صغيرا. Tu fais des invocations pour ton père. Tu vas sur la tombe de ton père. Tu lis le Coran sur la tombe de ton père. Et chaque dua تقول اللهم ارحم والدي، اللهم ارحم والدتي، وارحم جميع أموات المسلمين. Toujours tu fais des doigts pour tes parents. Mais il ne faut pas dire pour les crever. Ou bien tu fais des choses, tu dis à ton père, ça ne te regarde pas. Non, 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 non. Si tu es un vrai musulman, ne fais pas ça. المؤمن أوصاه النبي صلى الله عليه وسلم بطاعة الوالدين. في طاعة الوالدين. هذاك هو الربح نتاعك، سي طون غان، سي طون بينيفيس. سي الجهاد نتاعك، سي لي بارون. Tu sois un enfant adorable. ولهذا القرآن الكريم يخبرنا دائما كما قال حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. أشوف يا رب يدعي يا رب وعلى والدي. ماذا قال سليمان؟ فتبسم ضاحكا من قولها قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. سيدنا سليمان دعا لوالديه، سيدنا رسول الله يدعي لوالديه، الأنبياء يدعوا للوالدين، والمسلمين كلهم يدعوا للوالدين، العلماء والصالحون يدعوا للوالدين، الأولياء والعارفون يدعون للوالدين. لأنك إذا ما تدعيش لوالديك، si tu fais pas des invocations pour tes parents et tu n'es pas bien avec tes parents، العبادة نتاعك هذه زيرو. تخدم قنطار tu le portes يوم القيامة يقول لك بكرة غاضب عليك. ورا العبادة نتاعك مشات. ووالد وما ولد. ووالد وما ولد. Alors, un vrai musulman qui est digne de cette confession, non seulement il est toujours dans le chemin de la rectitude, il fait ses prières, il mange le halal, il ne prend pas d'alcool, il ne prend pas le mukhaddarat, il ne prend pas toutes ces cochonneries, mais surtout les parents. Et que tu sois grand ou petit, les parents. Si ton père ne peut pas marcher, tu le portes sur ton dos. Tu vas avec le Umrah al-Hajj, tu portes ton père sur ton dos. Et tu tournes حول الكعبة. Et c'est une fierté pour toi. C'est mon père. Il est ce qu'il est, c'est mon père. Toi tu vois ça, c'est facile. J'ai porté mon père, mais toi tu ne vois pas. Qu'est-ce qu'il y a? Il y a le malaïka يسجلوا. الكاميرا تاع الملائكة تسجل. هذا حمل أباه. هذا عالج أباه. فيوم القيامة هذاك لو جيست اللي درتو يحمل عليك عذاب يوم القيامة فلا تصاب بشيء.
يا سلام. وقادر انت والديك يدخلوا الجنه. Tes parents, ça y est, Allah يقول allez viens rentrer au paradis. Et toi tu es dans le doute. Parce que tu fais pas salat subh toujours. Tu dors. Non, salat subh. Des fois tu fais des conneries. الوالدين يقول لها هذاك وليدنا طاعنا. Il nous a fait du bien, nous a fait ceci et cela. فالله عز وجل يقول بطاعة والديك الحق بهما إلى الجنة. لابد. لأن الوالدين احنا يقولون والدين يقول لك ما تعرف قيمة الوالدين حتى تولي والدين. Tu connais pas la valeur des parents que lorsque tu seras toi-même parent. Parce que les parents toujours ils aiment leur enfant. Quelles que soient les circonstances. Et ça se trouve dans le Coran. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيض الماء واستوت على الجود وقيل بعد القوم الظالمين. ونادى نوح ربه قال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. C'est vrai, ولد سيدنا نوح كافر. C'est un mécréant. Il n'a pas voulu écouter son père. C'est parce que la femme de Noé, c'est une femme insoumise, عاصية. وضرب الله مثل الذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. الأم elle vient à l'enfant de Noé, elle dit écoute, ton père il est malade. Ton père il a pété un plomb. Pourquoi? Mais comment ton père il ose construire un bateau au Sahara? Il n'y a pas de plage, il n'y a pas d'eau. Tu vois, donc ton père, il a de l'Alzheimer. Ah, mon père il a de l'Alzheimer. Alors c'est pour ça, le jour où Allah subhanahu wa ta'ala a puni cette communauté, le fils de Noé, قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. Je vais aller là-bas au-dessus de la montagne et l'eau ne va pas m'atteindre. Je serai immunisé. Sayyidina Nuh alayhi salam, min ulil azm, il sait ce que c'est. Belli hadak ibnou, c'est lui qui a pété un plan. يقول لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهم الموج فكان من المغرقين. ومات ولد نوح كافر. سيدنا نوح عليه السلام, c'est un père avant tout. Donc quand il a vu son fils mourir, noyé dans de l'eau, c'est-à-dire que l'instinctif paternel a bougé dans le corps de Noé, qui l'a poussé à faire des invocations envers Allah. في قوله تعالى قال إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق. Dieu n'a jamais manqué à ses engagements. حاجة مع الله ربي حق وأنت أحكم الحاكمين. Et donc, Sidna Nuh, il a cité deux qualités. Ibni min ahli. C'est mon fils, et il fait partie de ma famille. ماذا رد الله عليه؟ قال إنه ليس من أهلك. Il lui a pas dit ce n'est pas ton fils. Certes, c'est ton fils, c'est ta progéniture, d'accord. Mais il ne fait pas partie de ta famille. La vraie famille, ce sont les familles qui ont cru en toi et ils sont montés dans l'arche. وهم عائلة العقيدة الصحيحة آمنوا بالتوحيد وآمنوا بك يا نوح وآمنوا وركبوا معك. إذن هذا زيرو. شوف الأب c'est un père. ولده اشتدر وقال لها ربي ولدي. Tous les pères sont comme ça. Tous les mères sont comme ça. Mais les enfants ils connaissent rien du tout. Ils ne connaissent rien du tout. Tu viens, je sais pas moi, tu sors de chez toi avec 20 soldats. Qu'est-ce que te dit ta mère? Hein? Veille sur toi, hazrouhak. Mais il est entouré avec des gardes-corps? Non. Elle a peur pour son enfant. Tu manges chez un roi ou chez un président. Tu dînes chez lui. Quand tu viens chez toi, à la maison, ta maman t'a dit tu as mangé? Tu as mangé? Mais j'ai mangé avec monsieur le président. Mais non, j'ai mis des poulets. Je te donne des poulets? Mais j'ai mangé. Elle aime que tu manges. Elle aime que tu bois. Elle aime que tu dors. Et quand tu es malade, c'est ta maman qui est malade. Et quand tu as un problème, c'est les parents qui ont un problème. Alors c'est pour ça qu'on demande toujours aux musulmans de bien éduquer leurs enfants. La meilleure éducation, c'est l'éducation coranique. نتاع القرآن الكريم. نعم كيف النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا تربية الأولاد أن نأتي من المساجد. On vient avec eux à la mosquée, on leur apprend le Coran, on leur apprend le hadith, on leur apprend l'adab. حتى أولادنا إن شاء الله تكون الذرية طيبة ذرية صالحة
تكون من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إذن هذا رمضان نغتنم الفرصة لنذكر بعضنا بعض حول أولادنا كما ولدنا هادو nos enfants qui viennent dans la mosquée. Alhamdoulilah, mashallah, c'est bien. Au lieu d'aller dans les rues ou d'agresser les bus ou je sais pas moi, et faire l'île après tu viens tarawih, tu fais tarawih. Et quand après tarawih, tu vas chez toi. Faut pas rester dans les rues. Aïe, bouf, doukhar, bouf, garo. Ouais, je garo. Ouais, garo. Ouais, tu les chimélines, t'as vabour, bouf, chimélines, non. T'as une seule. Tu peux prendre, il y a une cigarette, c'est la meilleure, mieux que Marlboro, mieux que tout. Tu peux la prendre. Chez toi, tu sais ce que c'est la cigarette? هو المصحف الكريم. نعم، تقرأ القرآن. Quand tu lis le Coran chez toi, c'est la meilleure cigarette. Tu auras la sérénité, tu auras la paix, tu auras tout. Il faut profiter dans ce mois. اقرأ القرآن. أقم الصلاة من دلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل ربي أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. نعم، تقرأ القرآن، قرأ القرآن، والقرآن كي تكمل قل اللهم اجعل هذا القرآن رحمة على والدي وعلى والدي المسلمين كفى أجمعين. الثواب نتاع القرآن يوصل لوالديك. هو والديك علاش جابوك على ولدوك؟ Pourquoi tes parents ils t'ont fait naître? Pour que tu leur donnes bounia? Non, pas besoin. Tu les insultes? Pas besoin. Pour que tu sois leur soutien, tu les secondes. Dans l'état tous les chibali, c'est tes enfants qui viennent, ils te font manger. Hein? Tu prends ton père au bain, le hammam, tu douches ton père, tu lui mets son soulier. Si c'est pour quelqu'un d'autre, peut-être tu ne veux pas, mais c'est ton père. Et quand ton père il te tape, tu le tosses la tête, ne parle pas. Oui. Moi, quand mon père il me donnait, je bats, aïe, je crie. Qu'est-ce qu'elle me dit, maman? تقول لي يا ولدي البلاصه اللي يضربك فيها باك ما تاكلش فيها النار. La place là où ton père t'a tapé, elle ne subira pas. Il n'y a pas le feu ne mange pas. Donc si ton père il te tape partout, tu rentres pas en enfer. Tu vois? Tu peux pas dire à mon père il m'a frappé. Ah, tu me frappes? Demain je vais à la police. Ah bon? Pourquoi? Tu défonces maintenant ton père? Parce que ce n'est pas ton père, c'est tout. Il n'y a pas 36 000 solutions. Bien sûr, ton père ne va pas te tirer dessus. Bon, je vais te cabouser. Ah, c'est tort. Mais si ton père il porte le matraque, allez, tu te la boucles. D'accord, papa, tu l'embrasses, affaire classée. Mais tu sais quand ton père il te tape, ça lui fait plaisir? Non, jamais. Jamais. C'est contre cœur qu'il fait ça. Mais pourquoi il fait ça? Parce qu'il tient beaucoup à ce que son fils soit éduqué. Tous les parents aiment leur fils, soit des médecins, des avocats, des ingénieurs. Ils disent Wouldi yirbah, Wouldi yaqra, Wouldi, même tous les footballeurs. Un grand footballeur. Ah, Wouldi, genre télévision. Yo, qui a rien. Oh, il est vrai. Même si tu es footballeur. Même si tu es un pilote. N'importe quoi. Tous les parents, ils aiment que leurs enfants soient quelque chose. Lui, c'est des êtres humains. Moi, vous écoutez, il y a monsieur là, il veut devenir mieux que toi. Moi, je dis non, je n'accepte pas ça. Oh non, tu ne viens pas mieux que moi. Il y a deux personnes au monde, même si tu viens mieux qu'eux, et eux, ils souhaitent que tu sois mieux qu'eux. Je connais pas. Le walidin. Il veut que ton père, voilà, moi j'ai travaillé ici en France, j'ai fait la maçonnerie du bâtiment, toc, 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 toc. Moi, je souhaite que toi, tu ne sois pas le bâtiment, que tu sois médecin. Tiens, tiens, j'achète des livres. Mange bien, bois bien. Tu vois, je vous l'ai ça, tous les autres, ils crament. Alors toi aussi, tu تقرا. Les enfants issus de l'immigration يقراوا يتعلموا يتربوا. كي تولي طبيب باك يرتاح الحمد لله. يقول لك دروك غادي نموت مهني. Je vais mourir tranquille parce que tu as un avenir. C'est le père, c'est le papa. Et la maman aussi. Et la maman quand tu vas chercher une femme, qu'est-ce qu'il fait ton fils? Mon fils, il fait braquage. أعوذ بالله السميع العليم في braquage. C'est quoi ça? Non. Mais quand tu as dit, oui, mon fils, c'est un ingénieur. Ah, mais c'est mon fils. Je vous le dis, il est beau, il est ingénieur, il a la maison, il a la voiture, c'est mon fils. Hein, regarde, il est beau, il n'est pas beau. Voilà, comme sa mère, il est beau. Voilà ce qu'elle fait la mère. L'homme. L'homme qui قال هذا ولدي, c'est mon fils. أنا سهرت عليه الليل, j'ai passé les nuits blanches.
J'ai travaillé sur ça. Voilà mon fils. خرج راجل خير من بوه, mieux que son père. Il commence, ton père à te vanter et il tape la table, c'est mon fils. Donc il ne faut pas faire du mal aux parents. Il faut étudier, il faut تقرأ, تتربى, تعلم. وإلا بغيتي تدعوا الخير, vous réussissez dans ce moment, dans notre monde, il vous en a réussi dans toute votre vie. Les clés de la réussite sont chez vos parents. عند الآباء, عند الأم, وعند الأب. هذوك هما اللي ربحوا. الصغار وكبار ولما حتى يموتوا. لما يموتوا تحسن إليهم. تروح لباك وتقول له يا أبي الله يرحمك, ولا تقول له يا أبو راني مغبون ولا كذا. دعوة الخير تاع باك تخرج من القبر وتحقد. وي مسيو. وي مسيو. باش الإنسان يعرف. راه شفنا ولادنا هنا يعني ما يحترموش بزاف الآباء. وهذا مانيش عارف واش راجع للوالدين ما رباوهم. جو نسي با. دي فوا تلقى البو راقد ولادها مين ويا ابريمي بالزنقه. نو دخل ولادك يقروا, علمهم القران, اقرا القران, تصلي جيب ولادك يصلي. ماشي ضروري مين يكونوا صغار كيما هاك ولادنا دي جون هكا, علموا الصلاه. كونت في كال شوز دو بيان, واش يقولوا الناس لي جون كاش كيفون دير؟ الله يرحم الوالدين اللي رباوك, يدعوا لك. كالله بروتيج لي بارون كي تون élevé. Ce sont de vrais parents. Alhamdoulilah, masha'Allah. Mais quand tu vas faire quelque chose, tu vas taper quelqu'un, tu casses la vitre d'une voiture, il va dire Allah ya'alli rabbak. On n'insulte pas. Donc celui qui apporte le bien à ses parents, c'est l'enfant. Le mal, c'est l'enfant. لما إنسان بنت تتزوج وتكون une femme digne, propre, يعني une femme pieuse وتدي دارها, يقول الحمد لله. شوف الوالدين شحال رباهم امرأة مؤمنة, الله يرحمهم. تجيب الرحمة لوالديك, صح أو لا؟ إذا علينا يا شباب, أنا ما خاطبش الكبار الشوابين, هذا خاطب الشباب. هذا الشباب. وإحنا كي نلقوا إنسان كبير في الطريق يقول السلام عليكم, يقول السلام عليكم, ماشي سي با طون بير. قال لك تقول هذا بوك, يقول لك هذا بوي عند ربي. شي الله سي مون بير. فوالا. تلقى إنسان دون لا ريو تقطعوا الطريق, قال لك جو تفي باسي لا ريو, يقول لك روح الله يرحم والديك, جبت الرحمة لوالديك. الوالدين هما المفتاح الجنة. إذا ما عندكش المفتاح ما تدخلش الجنة. ولما تكبر tu te maries, tu vas avoir des enfants. الشيء اللي درته في والديك يديروا فيك ولادك. Si tu as craché sur ton père, tes enfants vont te cracher dessus. Tu tapes ton père, ولادك tes enfants vont te taper. Et c'est la succession. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Qu'est-ce que ça veut dire خليفة? يخلف بعضه بعضا. C'est la succession pour préserver l'espèce humaine. مين يتهلا في والديك؟ ولادك يتهلاو فيك. شحال من إنسان قال الحاج, الوليدات هذو سبحان الله العظيم وقفوا معاك, يدوشوا لك, يدوك للطبيب, يحسنوا لك, ما شاء الله. يقول لك ها وليدي, أنا هكذا درت لبويا. C'est comme ça que j'ai fait à mon père. Donc Dieu m'a donné des enfants qui font la même chose. كي تهلا في باك كي تكبر, faut pas voir maintenant رانا صغار. صغار كنت مشو بالزنقون نقص بالمترو, ما تعرفني شكون أنا. D'accord, mais tu vas devenir chibali. Tu vas te mettre à 70 ans, 80 ans, et tu deviens vieux. Qu'est-ce que tu vas faire? Si tu as les enfants, la bonne progéniture, c'est eux qui vont veiller sur toi. Qui ولدك يلبسك تكاكا, وأنا لبست بويا. J'ai habillé mon père, mon fils m'habille. J'ai donné à manger à mon père, mon fils me donne à manger. ولهذا نوصي الشباب, nos jeunes, attention aux parents, le respect, la bonté, l'amour et la soumission aux parents. إنسان إذا طاع الوالدين كان من الفائزين ومن الصالحين. وعلى ما أعتقد أن درنا un petit horizon حول الوالدين. ربما خليت بعض الأمور الله أعلم, ولكن في اعتقادي أنني تكلمت عن كل شيء. وصيتي للشباب وجان هما الوالدين أمك وأبوك. إلى سكيني أبوك وأمك. وإن جاهداك على أن تشرك به ما ليس لك بعلم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Donc notre retour c'est Allah. Quand on va chez Allah, كما قال ربي أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. À ce moment-là, c'est Allah qui sera juge dans le tribunal divin et nul n'a le droit de donner un jugement de valeur avant Allah subhanahu wa ta'ala. Absolument pas.
ربي هو اللي يحكم. مرضي الوالدين كان مستقيم ومرضي الوالدين هذا شراء ترمي في الجنة تا الأول. دير الكورة قالوا في الجنة. لي جون إيزون بور سي با فاسيل. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. لو جو ديرني جوجمون يا با تقول أنا فلان جو سوي فلان ما يا ريان دو تو. كاين العمل نتاعك. إذا كنت مؤمن تقي نقي والوالدين راضين عليك tu seras parmi les privilégiés. الحمد لله. ونسأل الله أن يدخلنا وإياكم الجنة وأن يحرم على أجسادنا النار وأن يتقبل منا الصلاة والصيام ويحشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم اغفر لنا الذنوب واستر لنا العيوب وفرج عنا الكروب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا سالما من شر معصوما ولا تجعل منا ولا معنا ولا من بين شر ولا محروم. اللهم لا تدع لنا في جمعنا هذا ذنبا الا غفرته ولا عيبا الا سترته ولا هما الا فرجته ولا مريضا الا شفيته. اللهم بارك في شباب المسلمين وفي شابات المسلمين. اللهم بارك في ديار المسلمين واهد المسلمين الى بعضهم وبعضا. اللهم ارزقنا الايمان ومحبه الله ورسوله وارزقنا الآداب والأخلاق مع بعضنا البعض يا رب العالمين. ونسأل الله أن يبارك في هذا المسجد وفي لجنة هذا المسجد وفي إمام هذا المسجد وزاده الله خير وبركة وزاده الله قوة حتى يتم هذه الرسالة النبيلة. وأنتم الذين جلستم في هذه المحاضرة أجلسكم الله في جنة الفردوس مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. الله يرحم والدينا ووالديكم. الله يرحم والدين المسلمين. الله يرحم جميع أموات المسلمين. الله يرحم جميع أموات المسلمين. يا رب ارفع هذه الفتنة عن المسلمين وارفع هذا الهم عن المسلمين واحفظنا من كل شيطان ومن كل مخرب يا رب العالمين. وارحم جميع أوليائك الصالحين العارفين والذاكرين والشاكرين وحملة القرآن المبين بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم. نشكر شيخنا الفاضل على هذه المحاضرة القيمة التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المنتفعين بها ومن الذين يتأثرون بها ومن الذين يفيقون من غفلتهم وينتبهوا إلى قدر الوالدين ومنزلتهم عند الله سبحانه وتعالى وأنهم كما قال مفاتيح الجنة وأن الجنة تحت أقدم الأمهات وأن في رضا الوالدين رضا الله سبحانه وتعالى. وجزاه الله خير الجزاء وزاده علما وبركة وتقوى ووفقنا الله وإياه لما يحب ويرضى وإنه على ما يشاء قدير ومن إجابة جدير. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله. الحمد لله رب العالمين.